Halo semuanya, kembali lagi bersama gue Luis dari Cranky Tech Indonesia. Jadi beberapa waktu belakangan gue bacain komen kalian dan hampir setiap video gue selalu nemuin pertanyaan, "Bang, kapan harga hardware turun?" Entah VGA, entah RAM, apalagi RAM ya, karena RAM tuh lagi bener-bener harganya naiknya gede banget. Tapi kalau misalnya kalian tanya ke kita, kapan harga hardware bakalan turun? Yang pasti kita berdua, gue sama Jordi, nggak bakalan tahu kapan harga hardware bakalan turun. Tapi di video kali ini gue pengen ngobrol-ngobrol, pengen sharing dikit sama kalian kira-kira faktor-faktor apa aja sih yang bisa menyebabkan harga hardware itu naik. Yang pertama, kalian harus tahu dulu apa sih yang dipikirkan sama perusahaan-perusahaan atau brand dalam menentukan harga mereka. Seperti harga barang substitusi, kondisi ekonomi, harga barang pesaingnya, atau value pricing, atau mungkin permintaan, dan juga masih banyak lagi yang ada dalam ilmu bisnis atau ekonomi. Semua produk-produk hardware, entah VGA, entah CPU, entah RAM, entah hard disk, itu semuanya adalah barang-barang import yang dimana harganya itu sudah ditentukan berdasar menggunakan kurs dolar Amerika. Jadi kalau misalkan nilai mata uang Indonesia melemah, otomatis harga hardware juga bakal naik mengikuti kurs yang ada. Tapi kalau misalkan ngelihat nilai kurs yang ada pada saat ini, gua rasa bukan suatu penyebab kenapa sekarang hardware itu harganya tinggi-tinggi. Tapi nilai kurs ini juga merupakan salah satu faktor yang bisa bikin harga hardware itu naik. Masalah yang selanjutnya adalah masalah permintaan. Jadi waktu dulu gua pas SMP, gue pernah belajar yang namanya hukum permintaan, yang dimana kalau misalkan permintaan naik, harga juga bakal naik. Gue kasih contoh, misalnya hari-hari menjelang liburan itu biasanya perusahaan-perusahaan, entah tiket pesawat, penyedia hotel, segala macam pasti biasanya menaikkan harga produk-produknya mereka. Karena perusahaan-perusahaan ini ngelihat di hari-hari liburan biasanya orang-orang itu cenderung pergi keluar kota, liburan, keluar negeri lah, segala macam. Jadi si perusahaan-perusahaan ini memanfaatkan kesempatan tersebut untuk menaikkan harga mereka. Nah, ini sama juga kasusnya sama hardware. Belakangan ini kan lagi banyak nih ribut-ribut semua GPU atau VGA diborong sama miners. Mereka bisa beli 10 VGA lah, segala macem. Nah, jadi hal-hal ini tuh kadang juga dimanfaatkan sama penjual-penjual atau toko-toko untuk menaikkan harganya mereka. Yang selanjutnya adalah faktor kelangkaan. Kenapa kok kelangkaan bisa bikin harga naik? Kayak misalnya gue kasih contoh sepatu limited edition, harganya pasti akan beda sama sepatu yang dijual secara umum. Faktor kelangkaan ini kan juga bisa disebabkan sama misalnya proses produksinya memang susah, atau mungkin distribusi barangnya lama, jadi lama sampai ke customer. Nah, jadi kadang-kadang kelangkaan ini tuh dimanfaatin juga sama toko-toko unofficial atau reseller, karena mereka kebanyakan beli borong tapi mereka nggak pakai, tapi untuk mereka jual lagi. Beda dong sama misalnya mereka miners. Kalau miners kan mereka beli untuk mereka pakai. Nah, sedangkan reseller ini beli untuk dijual lagi, jadi mereka dapat untung. Sedangkan kalian harus menerima harga reseller yang lebih mahal daripada toko official. Alasannya mereka ngejual lagi ya karena mereka ngelihat bahwa barang ini langka gitu. Waktu itu gue juga pernah lihat ada RX 480 di, kalau nggak salah, forum jual beli di Facebook. Nah, gue lihat RX 480 itu kan harganya sebenarnya tuh 3,5 jutaan, 4 jutaan gitu kan. Nah, di situ gue bisa nemuin harga RX 480 nyampe 5-6 juta. Nah, ini kan gila banget kan. Selanjutnya pertanyaannya, apakah harga hardware yang udah tinggi ini bakalan turun lagi? Atau paling nggak kapan sih harga hardware ini bakalan turun? Jawabannya bisa kalau misalkan kalian punya data penjualannya perusahaan-perusahaan hardware seperti Intel, AMD, atau Nvidia, pokoknya perusahaan-perusahaan hardware. Terus ya kalian tinggal meramalkan aja penjualannya mereka di periode yang akan datang bakalan kayak gimana dengan menggunakan metode forecasting. Tapi kenyataannya perusahaan-perusahaan gede kayak gitu nggak semudah itu bakalan ngasih data ke kalian. Jadi stop nanya ke kita kapan harga hardware, VGA, dan segala macam bakalan turun. Tapi kalau misalkan berdasarkan pengalaman yang udah lewat-lewat, harga hardware itu bakalan turun kalau misalkan barangnya udah dikit yang beli. Balik lagi ke hukum permintaan yang tadi, kalau misalkan permintaan naik, harga juga naik, dan sebaliknya kalau misalkan permintaan turun, harga juga bakal turun. Selain itu, harga juga bakalan turun kalau misalkan ada line up hardware baru, kayak misalnya pas Ryzen keluar, harga FX diturunin. Terus waktu AMD RX keluar,
AMD R9 juga harganya turun. Dan yang terakhir, kalau mereka mau ngabisin stok atau barangnya memang udah discontinue. Tapi hal ini sebenarnya berlakunya sama gaming gear atau peripherals biasanya. Kayak misalnya kemarin gue sempat lihat di GGS itu ada Logitech Atlas Down ya kalau nggak salah, keyboard itu udah discontinue, harganya tuh cuma dijual kalau nggak salah di bawah 2 juta dari harga 1,3 kalau nggak salah. Dan itu biasanya tuh garansinya tuh udah cuman tinggal dikit lagi habis. So itu aja yang bisa gue share kali ini ya. Semoga next time nggak ada lagi yang nanya kapan harga hardware bakalan turun. Ya paling nggak di sini gue bisa kasih gambaran sedikit apa faktor-faktor penyebab harga hardware itu naik ataupun turun harganya. Jadi ya kalau misalkan kalian punya duitnya sekarang ya mau beli silahkan. Kalau kalian mau nunggu, nggak ada yang bisa menjamin bahwa harga hardware itu bakalan turun. So kalian bisa komen di bawah gimana pengalaman kalian terakhir waktu lagi beli hardware. Apakah harganya sesuai ekspektasi atau harga barangnya lagi susah. Kalian juga bisa like dan share video ini jika video ini bermanfaat buat kalian. Dan jangan lupa untuk subscribe untuk keep update tentang konten-konten dari kita. Dan kalian juga bisa follow Instagram kita di @crankytechid karena kita setiap hari memberikan tips, news, dan rekomendasi seputar hardware dan peripherals. Dan gue mau mengingatkan lagi bahwa gue setiap hari Jumat atau Sabtu jam 8 malam akan rutin live Instagram. Jadi kalau misalkan kalian ada yang pengen nanya-nanya, pengen ngobrol-ngobrol seputar hardware dan peripherals, kalian bisa pantengin aja Instagram kita. Jadi jangan lupa untuk follow. Yang terakhir kalian bisa follow Instagram pribadi gue di Luis Christian S-nya 2 dan si abang salah fokus di Jordi Leonardo O-nya 2. So that's all from the video. Bye bye guys.